Mo kadongan jumpa mo saya di acara Palapok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorang sota jalo hatani debata jumolo mahita martaniang. Asini roha madihamu doho dami nasihat debata mata doho nasihat anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat dosian buku renungan wasiat doho judul Pacuun Ningolu. Nama roja hamai sian hatani debata di Yesaya 40 sia ayat sada sahatu pitu dohot pangodol honona sian Yesaya 40 sia ayat sada songono madidok hatana disi. Jahu bado majowa usia borti adope sia butuh hani dainang nunga ditaringoti kuarko. Adong sada bawah patol hason holong ni rohana tu nahina holongan na. Seorang auto portibion lau dihodo inina. Olo dora adong halak na marpikir holak kata doi. Alay memang boy do gabe songoni sitong na songon na dirohani baway. Paduhano marlapatan doi sude ngolu ni baway na pasahaton na to na hinaholongan na. Ima sada hadaridaan ni parsitutuon dohot hasatiaw na. Na pinatulhas ni si Yesaya di turpukon adong dua polana. Na parjolo ima pangukuhonon di hapor siaon, songoni nang napadua honima para situtuan. Tumar siray-ray na do na duay. Dang tarsirang nasada dohot na asing. Songosada pangukuhonon di hapor siaon, naing pabuaw ni si Yesaya do hapor siaon na. Pabuaw nang di judi batay ba na gabe panuriram na. Nang adorang sotu budope bana. Jala ala dihilalay ba nama sadok nguluna martudu-tudu do tu pacuoni. Pacuoni manoru sido tu sadok hadirion na. Manang sadihari pe dan tarsirang pacuoni sian hadirion na. Songon sahalak panurirang ni dewata. Oma parsitutuon na adong di si Yesaya. Pangukuhonon di hapor siyaw. Dohot pangarimangiyo nang parsitutuon patahonibana marsihohot di pajuonay di sude partikia gabe napuna dada holan gelar na lohot tu hita be alay nunga gabe debatana puna hita ido ipola ni hadiriotai alani ikon argahonot tado mananga hape ulaon mananga hape tugas doho tanggung jawab tadi portibion. Ojahan di saluhu na ima debatado. Debatado na puna sadok modut taon. Amen. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan like, subscribe. Jala bagi hotu akadongan alamar hiti na doho dohita. Mangurupi ulaon marbarita na ulirab doho TKB Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate di bata mamangaramoti hita. Horas.